Zeliebung zam thu chicken mak khe na. Kum se za Zeliebung. Chalo pham zam treat de te. Na ding cho mei tho. Hei ta tabui da, baby. Hei ta tabui da. Wow, gay ha. Video laalou tina, kla te. Kum tina, hap gaylou tina, nthan. Chicken shawarma tu bam khou hei the. Okay. Chicken shawarma khou gang nimei hei, mei le, mei ha gang pan the. Chicken tandoori khou gang nimei rui na, mei le, chicken tandoori le, salad nunc gang pan the. Oh. Combo. Zeliebung zam tho. Wow, tu bam ding do. Zeliebung zam tho chicken mak khe na. Kum se za Zeliebung. Oh, oh. Kum se de za. Click, click se de za. Hei na di di oi. Klam zam ta di mei da. Kum thau, kum thau. Zau lu de. Green chili. Wow, tu tu na. Huang ni huang. Lei ni gay. Orissa mei pui de, Nepali na ni du e do, chalon do. Hei ding ho. Orissa mei nan bang bang. Kalun tu. Nepali mei khat sa dui mei, ti mei pu ding kha. Atu Bihar mei. Bihar mei tu restaurant khou kamang ta. Kanang sin thau the Zeliebung after long time. Yam ga. Hei ta na achar ni tu bu tu. Nang ta hei tu ni bo ma. Tu ni tu. High five sa tu le bo. Wow, KFC tu ta ni mei gang the ta, hou ta bam mei ta.